podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, shwmae, a chroeso i bennod arall o Pod Rygbi Cymru gyda fi, Carwyn Evans, ac unwaith eto dwi'n falch o cael gweud fy mod i'n cael cwmni Nick. Noson dda i ti, Nick, shwt wyt ti? Dwi'n da iawn, methu cwyno. Wel, mae hwnna'n beth da, a edrych ar dy um, background i fan hyn ar, ar, ar Zoom, mae'n edrych fel bod ti um, mewn gwlad tipyn poethach na beth yw i ar Gymru hyn o bryd. Does dim llifogydd 'da ti fan'na gobeithio? Na, wel, o'n i'n meddwl o'n i heiddi hwnna ar ôl bod cefnogwr uh, Cymru ar uh, Gwylch. O'n i heiddi mi a cael chydig bach o'r hael cyn, cyn, cyn dolyg. Ddim yn beio ti o gwbl, a mae'n edrych fel bod ti wedi dewis yr wythnos berffaith i fynd, achos glaw, glaw, glaw i fan Nghymru. Oh, di, di, uh, a gyda Ewrop yn dechrau penwythnos ma, mae fe'n apt iawn bod ti wedi mynd dramor. Ond beth bynnag, cyn bod ni'n mynd i edrych ar y, y rygbi ar y ca, wrth gwrs, um, fel sy'n aml yn digwydd yn rygbi yng Nghymru, mae yna ddigwyddiadau oddi ar y cae a wythnos yma yym adroddiad gan y go- yym y newyddiadurwr Steffan Thomas yn Wales Online yn edrych ar, wel, y seismic new Welsh Rugby Deal yw'r pennawd. Yym ma' fe'n tipyn o adroddiad ac os fydd y rhanbarthau yn arwyddo hwn, yym fydd e'n, wel, fydd e'n dipyn o newid byd iddyn nhw. Ga i jyst deud i, uh, uh, Carwyn, o'r allu naif, ond mae'n do, i fi, mae'n jyst dod yn uh, lawr i faint sy'n trystio'r Undeb Rygbi Cymru a erbyn wan faint sy'n trystio'r uh, Gatland hefyd. Mae rai pethau yn digwydd yn barod, fel faint o amser mae you know, rhywun yn cael ar y cae. Dyna ddim yn poeni fi gymaint. Uh, ac hefyd, mae, mae dibynnu be ydych chi'n meddwl yw y rôl uh, yr undeb y bod yn rhan yn uh, penodi bobl. Os nhw just bod yn yna fel observer, a fod yn sicr pwy bynnag yn cael eu penodi fel prif hyfforddwr, no, head of service, conditioning, train, a, neu CEO, mae hwnna'n iawn, cos mae, da chi eisiau bod yn, yn, yn bendant pwy bynnag gael ei penodi, y person gorau yn gallu yn, yn deall mae rhaid i pawb cydweithio. So i fi, dyna hwnna ddim yn uh, poeni fi gymaint. Be di, be, be, be di teimlad chdi am hwnna? Um, Wel, odi, i, i ddarllen bach o'r droddiad i'r gwrandawyr a'r gwylwyr, wrth gwrs, maen nhw'n sôn fwy o arian sy'n sy beth da i'r unde, um, dros y 5 mlynedd nesaf. Fydd tipyn o bres yn cael ei wario ar bob un o'r rhanbarthau ac ar yr academies. Um, Mae fe'n gweud bydden nhw, bydd yr undeb yn cael rhyw fath o ddylanwad dros chwaraewyr o dramor, um, pa safleoedd mae chwaraewyr penodol yn chwarae ynddo fe, fel o't ti'n sôn, bod nhw'n helpu gyda recriwtio o prif hyfforddwyr, um, cyfarwyddwyr rygbi ac ati. Um, fi'n credu, beth sydd, beth sydd angen arno yn rygbi yng Nghymru yw bod pawb yn canu o'r un hymn sheet. Fi'n credu am gormod o amser yn rygbi, uh, sori, am gormod o amser yng Nghymru, yn enwedig yn byd rygbi, mae yna anghytuno wedi bod o ran le mae'r pŵer yn eistedd wrth gwrs yn ystod Covid, oedd yr holl beth gyda'r um, benthyciad ariannol a, a um, budgets y rhanbarthau'n cael eu torri a hyn a llall. Felly, i fi, mae unrhyw gytundeb sy'n cael ei, ei wneud bron o fod gorfod bod yn fresh start. Um, mae popeth sydd wedi mynd wedi mynd yn anffodus, bod yn dda neu'n ddrwg, uh, a mae rhaid i ni adeiladu o'r pwynt yma, achos dyna'r unig ffordd, neu dyna'r unig obaith sydd 'da ni falle, bod Cymru yn cyrraedd um, y, y pump ucha yn y byd 'to, pedwar ucha yn y byd, be bynnag ti eisiau, be bynnag eisiau gweld Cymru'n cyrraedd. Achos ar hyn o bryd, ni'n unfed ar ddeg fi'n credu yn y, yn y rankings byd, a'n anhaeddiannol na, does dim byd yn mynd yn iawn. Ni wedi colli gymaint o gemau, um, a mae a mae angen, um, a mae angen rhyw fath o undod nôl yn rygbi yng Nghymru. Un peth, wrth gwrs, odi mae'r ma undeb yn rhoi arian. Um, ond mae dal disgwyl bydd y benefactors tu ôl y rhanbarthau. Wedyn, dyw e ddim yn straight forward fel dyw pethau erioed yn rygbi yng Nghymru, ond Na. mae'n edrych fel bod na obeith bydd rhyw fath o gytundeb gyda ni. A dyn, mae rhaid ni roi chydig bach o trust, a mae hwnna'n anodd i'r undeb. Ac hefyd, y CEOs, so, you know, i Daniels efo'r Scarlets, Lance Bradley efo'r Gweilch, i, i nhw cael gweld, wel, o, a un peth dwi wedi bod yn herio chydig bach ar X yw ar Facebook, pan mae bobl yn dweud all, o, mae rhaid i colli rhanbarth, mae rhaid colli y tîm. Dwi anghytuno efo hynna, herwydd fel ni sôn wythnos diwetha, be di'r pathway i'r i chwaraewr ifanc o Aberystwyth, o Ben-y-bont, o Castell, Casnewydd? Mae rhaid i fod hwnna, cos mae hwnna'n pwysig hefyd. Dim jyst y ffaith pwy sydd, pwy fydd bobl yn mynd i cefnogi, ond mae yna digon o chwaraewr o dalent yn Nghymru i pedwar clwbiau. A maen nhw, a peth yw, maen nhw wedi deud, un peth mae'r undeb wedi bod yn deud yw, mae yna ped, dyn ni, dyn ni penod, dyn ni cynllun wan am pedwar, am bron am 5 mlynedd. So, pan ydych chi'n meddwl, mae hwn rwan, y sgwrs rwan, yn blwyddyn rhy hir, neu 4 blwyddyn rhy gynnar. Os di pethau ddim yn gwella, oce, okay, mae rhaid i ni wneud rhywbeth gwahanol. Ond rhoi chydig bach mwy o arian, rhoi mwy o arian i glybiau'r rhanbarthol, a gan i weld be yw sefyllfa erbyn 2027, 2028. Ond mae rhaid ni jyst rwan symud ymlaen, gobeithio cael cytundeb ar fedru ni pawb yn gobeithio cael chydig bach o'r gobaith am y dyfodol. Cytuno ti, a fel ti'n sôn, fe, mae'r ma ddadl am dorri'r rhanbarthau yn mynd mlaen am gormod o amser nawr. Mae'r undeb wedi gweud bod nhw'n cefnogi pedwar, felly am nawr, mae rhaid ni gefnogi pedwar. Boed bod ni eisiau neu beido, dyna'r sefyllfa yw fe fyddwn ni'n parhau gyda pedwar rhanbarth. Sy'n beth da fi'n credu, achos fel ti'n sôn, mae hen ddigon o chwaraewyr gyda ni yng Nghymru sydd yn gallu chwarae'r gêm yn broffesiynol, a mae hefyd yn meddwl wedyn bod fwy o gystadleuaeth am y tîm rhyngwladol. Y fwyaf, y fwyaf chwaraewyr sy'n chwarae'n wythnosol, y fwyaf maen nhw'n pwsio ei gilydd a gobeithio mai gwella fydd y, fydd, fydd y tîm yn, yn gwneud, y tîmoedd yn gwneud o hynny wedyn. Un peth arall dwi'n yn cytuno efo yw'r ffaith maen nhw'n gael, dwi'n yn licio'r y, y, y term Centre of Excellence, maen nhw efo canolfan yndi, ond pwyllgor di yndi. Ond maen nhw efo chydig bach input am pwy sy'n maen nhw arwyddo. A mae yna gymaint o chwaraewyr yn pob rhanbarth sydd ddim yn star names, dim yn neud lot o gwahaniaeth, dim yn gwella'r tîm llawer, dim yn gwella'r cyfan, cafan. Mae rhaid, os ni yn penodi rhywun, a os ni'n edrych yn ôl rwan chydig, pan oedden ni cael bobl fel Xavier Rush, Hadleigh Parkes, maen nhw'n, a ddathon nhw'n gwneud gwahaniaeth. A mae, dyna beth sy'n pwysig, os ti'n talu lot o arian i cael rhywun i fewn o De Affrica, Seland Newydd, mae rhaid nhw bod yn chwaraewr really dda. Ond sicr, gwella pwrpas, yn y marn i beth bynnag, pwrpas chwaraewyr o dramor yw i wella rhanbarth, dim i lenwi twll le does falle neb o Gymru ar gael. Na. A fe fi'n cytuno 'da ti, a gobeithio gyda rhywbeth fel hyn, falle bydden nhw'n edrych yn benodol ar bob rhanbarth yn unigol a gweld, reit, mae gwendid, er enghraifft, yn y rheng flaen, wnewn ni drial dod mewn â prop neu bachwr o le bynnag, a wedyn a bod nhw'n bod nhw'n edrych ar bob individual case mewn ffordd, yndyfe, er mwyn gwella'r rhanbarthau a gwneud nhw'n gystadleuol. Achos ar hyn o bryd, dwi'm yn credu bod neb o fewn rygbi yng Nghymru yn mwynhau gweld y rhanbarthau yn brwydro tua gwaelod y tabl. Bydde well 'da pawb bod nhw'n... yn cystadlu am yr wyth ucha, sy'n sy yn bell o'n gafael ar hyn o bryd, ond sydd ddim yn amhosib. A gobeithio, fel ni'n sôn, ni'n mynd nôl, fi'n gwybod bod ni'n mynd nôl i'r cytundeb 'ma 'to, ond bod pethau yn cael ei wneud yn iawn o fan hyn, wel, does dim byd yn stopo ni falle gyrraedd pwynt le fydd, um, le fyddwn ni yn gweld, uh, beth yw'r gair fi'n meddwl am nawr, yn gweld rhanbarthau Cymru uh, ar y top table unwaith 'to. Gobeithio wir. Gobeithio wir yn union. Felly, um, fi'n credu bod hwnna'n ddigon o drafod gwleidyddiaeth, myd rygbi. Chydig o newyddion trist wythnos 'ma. Um, Blaen asgellwr y Dreigiau, Ollie Griffiths, uh, yn gyhoeddi ei fod yn ymddeol o rygbi proffesiynol. Um, gorfod teimlo tristwch dros Ollie Griffiths. Mae fe'n un o'r chwaraewyr Onyx sydd wedi... Gallai fe wedi gwneud gymaint mwy yn y gêm peta fe, ond wedi aros yn, yn, yn ffit am gyfnodau hir. Na, siom awr. Ma, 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 pan ydych chi'n poeni am rygbi, y triniaeth mae wedi cael, mae'n rhoi o'n perspective yndi. O, definitely, odi. Mae fe just knock ar ôl knock ar ôl knock, fel dim wedi gwneud fawr o'i le o gwbl, just bod e'n wedi gallu yeah. cael... Y cancer rwan. Ie, yeah, odi, wrth gwrs, ie. Yeah. So mae just, ie, yeah, mae fe'n... Odi, mae'n ma, ma drist pan mae'n rhywun yn gorfod ymddeol, ond on pan chi'n edrych ar gyrfa falle le yn meddwl tase fe wedi cael blwyddyn neu ddwy oh. llawn holliach, fi'n siŵr bydde fe'n enw, bydde ni'n gweld ar tîm, ar um, team sheet Cymru ar mwy nag un achlysur, achos oedd e'n oedd e, oedd e'n dalent special, jyst bod ni'n wedi gallu gweld digon o fe'n anffodus, a dymuno... Na, dim cael digon, digon o run heb anaf. Na. A mae'n a, digwydd i rai bobl, yn dweud, mae'n just mor yn lwcus. Odi, mae'n ma un o'r pethau chna, mwy na thebyg, tan bod yn cyrraedd y rygbi proffesiynol, gath e byth i anafu a wedyn bod e jyst ddim wedi gallu yeah. cael y cyfnodau yna. Ond wrth gwrs, dymuno pob lwc iddo fe yn ei ymddeoliad a gyda'i driniaeth a bod e'n uh, bod e'n gallu canolbwyntio nawr ar aros yn holliach ac ati. Um, felly fe ewn ni mlaen o fyny i drafod rygbi. Um, penwythnos siomedig wythnos diwetha, Nick, i, i ranbarthau Cymru? Wel, hynny, os oes ni dechrau nos Wener efo Scarlets, tua mis yn ôl, fysa ni pawb yn hapus iawn i Scarlets cael pwynt fyny yn Glasgow. Ond erbyn rwan, oedd o, oce, okay, wedi cael pwynt oedd i cartref, a ne, neb yn gallu cwyno am hwnna, yn erbyn y tîm, wel, y tîm llynedd, y tîm gorau yn, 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 sydd wedi ennill y cystadleuaeth. Ond ar ôl gweld y gêm, ar ôl gweld pwy oedd yn uh, Glasgow yn dewis hefyd, uh, yn bendant yn y blaenwyr, dwi ddim yn sicr os neu'r pwynt nhw wedi ennill, neu tair pwynt wedi colli. Athyn nhw chwarae eitha dda, ond y 10 munud olaf, a nhw ddim yn chwarae dda. Ddim yn cyfe, cymryd y... A, a dewisau hefyd, wrach mynd ar y llinell a peidio trio am, trio am y tri pwynt. A, ac hefyd, be ydych chi'n meddwl a fel sut mae'r pil ac yn defnyddio y fainc? Weithiau dwi'n meddwl, dwi'n gwybod ar hyn o bryd mae Archie Hughes wedi bod yn efo anaf, sgen i ddim, ddim mae Evan Jones yna, just y, y cofn. Mae, mae Gareth Davies yn cael anaf yn y gêm yn dydi. O, ac hefyd, Titcombe, mae Othor, mae wedi bod chwarae i Cwins Caerfyrddin. Ydy. A, a ni jyst meddwl, o'n i gweld Iwan Lloyd, efo'r cramp, y 10 munud olaf. Pam, ti'n just dweud, wel, ond dwi'n meddwl, wrach edrych yn ôl, fod o'n siomedig dwi ddim wedi rhoi cyfle i fo yn bendant i bod ar y cae. Dim byd yn erbyn Rowan Lloyd, ond just y ffaith, os ti'n stryglo efo'r... ma, you know, mae'n anodd. A, a trio cicio'r uh, cael drop goal i ennill y gêm, oedd o'n edrych, ddim yn edrych yn dda o gwbl. Y ffordd nhw wedi approachio yna. Nag oedd, a oedd e'n, i fi, oedd, oedd dangos diffyg game management hefyd, fel, yn, fel ti'n sôn, yn amlwg oedd Ioan Lloyd yn dioddef gyda cramp. Wedyn, ath i i edrych bach fel bod panic uh, ymysg y Scarlets, bod rhaid nhw, bod rhaid nhw gymryd hwnna fyna, yn hytrach na defnyddio'r blaenwyr a just stabilise o pethau, ath e just droiodd y cloc yn goch, a aethon nhw, mae rhaid ni gymryd drop goal nawr. A, a dim amarch i Ioan Lloyd, fi'n siŵr bod e wedi sloto drop goals o'r pellter 'na yn y gorffennol, ond gyda fel oedd ei gyflwr e yn y foment 'na, o'n i byth yn hyderus bod e yn mynd i gael y, y, y drop goal, o bod yn gwbl onest 'da ti. A fi jyst yn credu, mae'n rhyw bittersweet, really, achos 6 mis yn ôl, fe gollodd y Scarlets 45 pwynt i 3 adre yn erbyn Glasgow. A 'sa ti 'di cynnig losing bonus point i fi cyn y gic gyntaf, byddwn i siŵr wedi cymryd e. Ond o weld y tîm oedd gyda Glasgow a'r tîm oedd gyda Scarlets, a'r ffordd nath y Scarlets chwarae am 70 munud, mae'n twmlo fel triphwynt i colli yw rheina yn anffodus. A fi jyst yn gobeithio, diwedd y tymor, fydd y Scarlets ddim yn edrych ar y tabl yn mynd, tasen ni ond 'di cael y fuddugoliaeth 'na yn Glasgow, fydden ni'n y last eight, neu fydden ni'n y champion, yn y play-offs, neu fydden ni'n y Champions Cup nawr. Ond, ie, yeah, mae fe'n... Fi'n fi teimlo maen nhw bron o fod na. Maen ma, ma nhw bron a gael yr... beth yw'r gair? Maen nhw bron a gael y winning recipe na. Ond fi hefyd yn teimlo mae angen i Dwayne Peel trysto i bench e. Os na ti'n os na ti'n trysto bench ti, sy'n point i gael nhw'r sy'n point i gael nhw na. Ie, yeah, ni braidd yn siomedig am scrum Scarlets, ni dis, disgwyl chydig bach mwy. A dwi'n yn sicr erbyn wan pwy di bachwr gorau Scarlets. Ei fi, mae, mae rhaid i dechrau Elias, neu, o, neu, neu, a, neu, cos Van der Meer yn neud chydig bach mwy yn y gêm, ond fysa wrach dechrau Elias a cael Van der Meer fel impact player. Ie, yeah, fi'n fi credu falle mae'n dyna fydden nhw yn ei wneud, ond gath Elias ddim hydre gwych i Gymru. Na, na. A mae Van der Meer wedi bod yn chwarae yn ardderchog pan mae wedi bod ar y cae. Wedyn, no. Mae'n sicr yn ben tost i Dwayne Peel. Ond oedden ni falle wedi gweld yn ei berfformiadau fe dros Gymru bod Ryan Elias falle ddim yn cael impact off y, be, off y fainc a bod angen iddo fe i ddechrau. No. A newid falle ar ôl 50 munud. Ma, ma, am ryw reswm, ni'n ni gwrthod neu subs yn gynnar. Ni, ni, ni fel, mae rhaid ni gyrraedd 55 munud, 60 munud. Nag oes. Os yw pethau ddim yn gweithio ar ôl hanner amser, newidwch o hanner amser. Beth sy'n eisiau ni stico i'r Yeah, recipe, ond bron yn recipe. Exactly. Ie, so, na, siomedig i golli, ond o'n i'n meddwl bod Ellis Mee wedi chwarae'n dda ar yr asgell. Wrth gwrs, fe ddechreuodd e'r rhanbarth, wedyn mynd nôl i ware'n SRC am cwpl o wythnosau, cael ei gyfle unwaith eto, a yn sicr yn y marn i wedi rhoi law lan am fwy o gemau i'r rhanbarth. Chwarae teg, mae wedi dod mewn leni a wedi dechrau'r tymor yn dda. Wedyn, os symudwn ni mlaen, prynawn dydd Sadwrn wrth gwrs, yr East Wales Derby fel mae'n fel mae'n cael ei adnabod. Syndod yn y canlyniad a mae tîm y brifddinas ath ar, ath ar pwyntiau yn y gêm 'ma. Do. Wel, i fi, fath Caerdydd jyst wneud digon i ennill y gêm. Maen nhw jyst, ar hyn o bryd, dwi ddim yn chwarae gêm dda, maen nhw'n gallu chwarae 30 munud yn dda, a maen nhw, a ma, os nhw ta, chwarae tîm dim byd yn erbyn Dreigiau sydd ddim mor dda, mae hwnna'n fel arfer yn digon i ennill. Ond maen nhw ddim yn arfer dechrau dda, ond maen nhw, fel dwi'n dweud, maen nhw, you know, maen nhw just wneud digon i ennill, a oedd nhw yn y tîm, tîm well, tîm gorau, ond mae rhaid, maen nhw'n gweithio ar hwnna os nhw eisiau, gwe, os nhw eisiau gwell, gwella a bod yn yr wyth ol, top 8 yn, erbyn y diwedd y tymor. Odyn, yn sicr, achos fi'n credu beth 'y ni'n gweld gyda Gaerdydd leni yw... Maen nhw'n wneud gwaith caled o ennill gemau falle dylsen nhw fod yn ennill yn reit hawdd. Odyn, maen nhw wedi ennill hanner eu gemau y tymor 'ma. Ond does dim lot o conviction wedi bod yn y buddugoliaethau ni. A falle, fi'n gwybod llynedd, o'n i'n edrych ar Gaerdydd a gaethon nhw llwyth o losing bonus points. O leia maen nhw'n troi'r losing bonus points 'na mewn i fuddugoliaethau. Wedyn does dim ffordd o feio nhw am hynny, ond dyn nhw'm wedi edrych yn wych er bod nhw wedi ennill. A wrach, i fod yn deg i Caerdydd a hefyd, mynd yn ôl at Scarlets, os ti'n meddwl, wel, maen ma wedi, ma, ma wedi gwella, a wedyn mae'n mynd cymryd blwyddyn arall tan maen nhw'n cyrraedd i sefyllfa bod nhw'n mynd i ennill yn hawdd. Gath Winnett game dda, a mae'n braf i gweld hwnna. Mae'n tidy player yn rhan fi, ond dwi ddim yn sicr os yw'n digon cyflym. Mae'n gweld y gaps, a mae'n mae, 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 mae pasio'n dda, ond yr unig peth ddim, wrach sydd ddim quite ddim yna, ydy o mor cloi i bod yn really top player. Odi, ie, fi'n gwybod ti'n meddwl, mae fe'n dangos glimpses o be mae'n gallu neud, ond does dim quite digon o y step fyny na falle i'r lefel nesaf. Mae fe bron o fod bod e yn y lefel. Mae'n dda, chwaraewr rhanbarthol da, ond dyw ei gêm e ddim quite o falle i gyrraedd y lefel rhyngwladol. A Na, ond mae'n dal yn ifanc, chwarae teg. Odi, dyna'r peth arall ynde, ni'n ni sôn amdano fel bod yn season campaigner fan hyn, ond mae dal digon o amser efo ddysgu grefft a cyrraedd y lefel hynny, felly, ond na, fi'n credu ar ôl y cyfres yr hydref gath e, braf i weld e yn bownsio nôl, I guess, a rhoi perfformiad fel hyn mewn i Gaerdydd. Ga i jyst sôn chydig bach am y Dreigiau? Ie, yeah, rwy'n weud, ie, am y Dreigiau, beth, le maen nhw'n mynd nesaf? Wel, beth fi'n meddwl, mae'n mor, mor anobeithion, maen nhw'n angen 10 maswr dda. Mae gen nhw tri sy'n gallu chwarae 10, ond i fi Lloyd Evans ddim yn yr ateb. Di Kai Evans ddim yn ateb, a'r Angus O'Brien. Maen nhw, ma nhw, ma, fel cefn, os nhw'n chwarae cefn nhw, maen nhw okay. A dwi wedi bod poeni hwn, dim just nhw, y recrwtio dros yr haf. Pan ti'n fyr o arian, mae rhaid i chi recrwtio yna. A oedd David Buttress dod allan ar X yn dweud, mae o'n siomedig chydig bach am pwy maen nhw wedi recrwtio dros yr haf, fel bobl, fel Harry, sgyn fi yn erbyn y dyn, Harry Wilson, os, sure mae o'n efo chydig bach mwy o cyflog i fod dod drosodd o Australia i chwarae, ond ydy o wedi gwella'r tîm? Erbyn rwan, na. Gobeithio yn y dyfodol. So os ti'n talu gymaint am rywun, mae rhaid i chi chael rhywun sy'n mynd i wneud gwahaniaeth i'r tîm. Ond yn sicr, a fi'n credu dyna beth ni wedi gweld gormod o yn digwydd yng Nghymru, yw bod ni'n arwyddo chwaraewyr falle achos bod nhw'n rhatach o hemisffer y de, ond ni dal yn talu gormod am be maen nhw'n cynnig falle. A, yeah. a ni'n ni, a ni dioddef o achos hynny wedyn. Ond wrth gwrs, cyfle nawr 'to falle i'r Dreigiau a tua yn Ewrop, a dyw e'n mae 'di yn arbrofi gyda'i dîm. Dyn ni'n ôl i drafod hwnna mewn eiliad, ond mae falle fy hoi o'r gynghrair yn beth da iddyn nhw, a bod e'n cael cyfle i edrych ar yr hyn sydd 'da fe yn ei garfan a gweld, reit, shwt 'y ni'n gallu gwneud y gorau allan o'r sefyllfa hyn. Wrth gwrs, oedd un gêm arall nos Sadwrn, a canlyniad siomedig, Nick? Oes rhaid ni siarad am hwn? Wel, bydd rhaid ni sôn amdano fe, jyst achos dwi'm eisiau gefnogwyr y Gweilch yn cwyno bod ni ddim wedi trafod, ond fi'n siŵr bod neb really moyn. O'n i mor siomedig nos Sadwrn. Ie. A chwa, pob clod i Zebre hefyd. Wedi curo ni, wedi curo Munster, a yn bendant fel tîm maen nhw wedi gwella. A, i, a, a Gweilch efo digon o, o feddiant i ennill y gêm. Ond uh, the breakdown o'n llanast, ond mae rhaid i chi copio efo hwnna. Ond os ti'n cymharu efo llynedd, o'n i ffeindio ffordd i ennill, so dyna oedd yr gair. Ar hyn o bryd, mewn gêm tyn, dyn ni ffeindio ffordd i golli. Dyn ni just... Mae scrum ddim, ddim mor dda. A Bod di yn poeni, wel, wel, ychydig bach am ansodd, ansodd ni, attack ni. Dwi ddim quite yn deall pan ti'n rhedeg symud o'r llinell a ti'n rhoi y pêl i Keelan Giles, Keelan Giles yn, dwi'n licio Keelan Giles, ond ti'n mynd disgwyl o i ennill tir, i, i cael ennill, i ennill go forward ball, a, you know, ti just yn neud, ddim yn neud sens, na di. Alex Cuthbert wyrach, neu George North, ond... So, fel rhywun sydd wedi bod yn ychydig bach, mae yna question mark i fi, Richard, Fuss, Richard Fussell, sy'n rhedeg yr ymosod. Ydyn ni wedi gwella? Na. So bydd yn ddiddorol i fi beth sy'n digwydd, digwydd rwan pan mae Mark Jones yn cymryd lle Toby Booth. Braf i gweld Fend yn ôl. Nath o chwarae eitha dda fel tîm cyntaf. Mi'n siŵr fydd Hardy yn gwella, yn cael mwy amser y cae. Dwi ddim yn sicr am Owen Williams fel maswr. Mae o'n average i fi. Mae efo lot o brofiad, ond mae'n average. Wel, ie. Yeah. Mae'n twmlo fod ath nôl i'r gêm yng Nghymru a fy disgwyliadau ma fydde fe'n sloto mewn i'r tîm rhyngwladol a fydde popeth yn rosy, ond fi'n credu bod e'n chwarae gormod o rygbi yn y crys rhif 20 nawr, a mae dim falle maswr yw e by trade, yym, a oherwydd hynny, 'y ni'n gweld falle pan mae fe yn y crys rhif 19 wedyn, dyw e dyw e ddim fyny falle i'r safon sydd angen arnon ni yng Nghymru i gael y gorau allan ohono fe. Na. Na, so, fel, mae'n pwys... Wel, o'n i'n meddwl y gêm, uh, di Sadwrn y gêm pwysig, ond i'r Gweilch rwan, mae rhaid nhw cael chydig bach o momentum dros y gêm rwan yn Ewrop, ac i, i gobeithio bod yn cael cyfle i ennill y gêm yn erbyn y Scarlets a'r Caerdydd. Os nhw'n colli heini, mae wel, mae tymor drosodd. O, ie, dyna'r peth, yndyfe? Mae'n ma ddiddorol, achos o'n o'n i'n cofio meddwl gyda'r Scarlets, oedd y chwech gêm gyntaf, oedd y bloc yna'n bwysig iddyn nhw am eu tymor nhw, ond mae'n twmlo nawr bod y cyfnod hyn i'r Gweilch yn hanfodol, neu fel ti'n sôn, os, os nad ydyn nhw'n cael um, pythefnos da yn Ewrop, a wedyn mynd mewn i'r darbis Cymreig, a bod rheini ddim yn gweithio chwaith, all of a sudden mae 2025 a parti ffarwelio Toby Booth yn edrych eitha grim, really, yn dwi? O, Yndi. Y gweddill y tymor, teip o beth. Wel, dwi'n jyst gobeithio fel rhai bobl sy'n dod nôl cyn bo hir, fel nhw'n so, fel wedi bod yn sôn, Will Griffiths, Rhys Davies, yn sicr mynd wneud chydig bach o gwahaniaeth. Ond, fel dwi'n dweud, mae rhaid ni cael mis eitha dda rwan, os ni eisiau'r safio'r y tymor. A wrth gwrs, um, mae hwnna'n segue bach braf nawr, dyn ni'n ymlaen i, i drafod Ewrop. Um, a di Ewrop yn dod fel wel, welcome break i rhanbarthau Cymru? Yn amlwg wedi gyd di bod yn stryglan bach dros y, dros yr wythnosau diwetha yma, ddim, dim lot o lwyddiant. A di, a di Ewrop nawr yn dod â fel cyfle i ni ganolbwyntio ar rhywbeth arall, a felly gobeithio'n gore timoedd Cymru am unrhyw fath o lwyddiant leni? Wel, Dwi'n meddwl, mae'n dibynnu sut mae tîmau'n mynd i'r ymdrynu y cwpan her. A, a peth yw, efo fformat, mae, dim, mae rai, os ti'n ennill dau, mae'n, a cael rhyw fath allan o'r un gêm oedd i cartref, da chi'n bron i, yn trwad i round 16. So mae yna cyfle i, i bob tîm o, o Gymru. Um, yeah, dwi'n meddwl, a, a chefyd, efo'r carfan bach, mae rhaid i chi wrach canolbwyntio ar rhyw, ar wrach i, i, i dechrau efo, efo uh, URC. So mae'n cyfle hefyd i roi uh, gêm i'r bobl sy'n uh, on the edge o'r tîm y dewis cyntaf neu uh, chwaraewyr ifanc. A, so gan i weld. Uh, ond os ti'n cael, uh, os ti yn ennill er, uh, mynd trwadd, wel, well, mae'n grêt, yn dydi? Mae fel, you know, mae rhywbeth i, i, i cefnogwyr hefyd uh, um, mynd, mynd tu ôl a cael, gobeithio cael, you know, gêm adre neu yn Lloegr yn y round 16, you know, ma, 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 fe fysa rhywbeth gwahanol. Yr unig peth sy'n efo'r fformat yw, you know, i, i, fel enghraifft, Gweilch yn chwarae uh, Lions, meddwl, Llewod dydd Sul. Yeah. Ond, wel, be, di, be sy'n wahanol yna? You know, mae'n grêt i, i uh, Caerdydd mynd allan uh, i Ffranc, dwi'n meddwl maen nhw'n chwarae uh, yn Lyon, a Scarlets yn Bayonne, bydd hwnna'r, you know, really, you know, uh, gwahanol. Ond i Gweilch chwarae adre yn erbyn Llewod, you know, dyn ni arfer chwarae Llewod yn y Lions, ie. Yeah. Odi, mae'n teimlo fel bach o same old mewn ffordd i'r Gweilch wrth iddyn nhw, fel ti'n sôn, ddechrau erbyn um, y Llewod. Ond wrth bod ni'n recordio um, y podlediad yma, hyd yn hyn, dim ond y Dreigiau sydd wedi cyhoeddi tîm, a maen nhw'n chwarae adre yn erbyn um, Montpellier ar nos Wener. Fydd hi'n dipyn o noson i Taine Basham, uh, sy, er y mae on yn 25 oed, yn neud i ganfed ymddangosiad um, i'r rhanbarth yng Ngwent. Tipyn o lwyddiant i'r crwt ifanc chwarae teg iddo fe. Ydy, ydy. A oedd o'n diddorol uh, i gweld y geib yn erbyn Caerdydd, oedd o'r uh, chwarae fel eithwr o sgrwm ar uh, Wainwright uh, yn uh, uh, blindside flanker. Hwna'n diddorol. Odi, yn meddwl bod Wainwright sydd wedi bod yn, wel, yn, yn crys i wyth i Gymru ers tipyn o amser nawr, amlwg. Wythwr maen nhw'n gweld o fel. Yeah. Um, ond... No, mae, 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 no, chwarae, chwarae teg i'r boi, mae'n mae chwarae dda i Dreigiau. A mae, ma, you know, fo sydd fel arfer yn cymryd nhw dros yr gain line. Odi, yn wir. A o edrych ar tîm y, y Dreigiau, mae uh, Tia Tia uh, wedi cyfuno profiad a ieuenctid um, yn y tîm wedi dewis, a mae'n ar bapur yn edrych yn tîm reit gyfforddus. Um, odyn ni'n disgwyl Dreigiau i ddechrau Ewrop gyda buddugoliaeth, Nick, neu a fydd gormod gyda'r cewri o Ffrainc ar eu cyfer nhw? Dwi wedi bod sbio ar y uh, tîm Montpellier a dim tîm cyntaf nhw chwaith. So, dibynnu ar y tywydd, a fel chi deud, mae ar hyn o bryd mae'n glawio yng Nghymru. So, wrach, agos iawn, swn i'n dweud. Anodd, anodd i... Dibynnu sut mae Dreigiau yn chwarae, a os nhw'n gwastraffu cyfleoedd, fel maen nhw'n arfer wneud, dwi'n rhoi wrach Montpellier. Os nhw'n gallu chwarae chydig bach yn well, mm, oce, okay, yna i dweud, Dreigiau just i ennill. Odi, wel, achos mae'n ma, yn amlwg, da tîmoedd o Ffrainc, mae'n aml yn dibynnu ar sut maen nhw'n gwneud yn eu cynghrair, fel maen nhw'n mynd. Ar hyn o bryd, Montpellier yn eistedd yn nawfed, um, gydag ond un, buddugol, uh, un buddugoliaeth ym mis Tachwedd. Um, felly mae'n anodd gwybod pa hwyliau fydd arnyn nhw, ond yn sicr, os fydd y tywydd fel mae 'di bod, fydd hi ddim yn glasur ar Rodney Parade, yym, a dim ond cefnogwyr dewra'r Dreigiau fydd, fi'n credu, fydd yn mynd i lychu, ond yym, dwi'n reit ffyddiog, fi'n credu. Yym, mae'r Dreigiau yn mwynhau y Cwpan Her gan amla, a'n chwarae eu rygbi gorau. Wedyn, ie, fi'n credu Buddugoliaeth i i Ŵyr Gwent yym ar ar noson gynta y Cwpan Her eleni. Wedyn, os ewn ni mlaen i ddydd Sadwrn, wrth gwrs, yy dou o dimoedd Cymru. Yym, yn chwarae allan, y ddau allan yn Ffrainc, amser, wel, jyst ar ôl cinio, 1 o gloch, Bayonne yn erbyn y Scarlets. Um, gêm anodd, achos yn wahanol falle i Montpellier, mae Bayonne yn y pumed safle ar hyn o bryd yn y top 14, wedi curo Stade Français, Toulouse, Lyon a Racing 92 yn y chwech wythnos diwethaf, felly 'dyn nhw'm yn fyr o hyder. Yym, fydd ddim yn hawdd i'r Scarlets, ond eto, a 'di Bayonne efallai mynd yn rhy dda yn y gynghrair i isie rhoi tîm cryfa nhw allan, pwy, pwy, pwy a ŵyr? Shwt wyt ti Nick yn gweld hon yn mynd? Wel, braf i gweld Joe Roberts nôl. Wel, mae ma P wedi cyhoeddi yeah. fod allan o nôl, a'r Archie Hughes. Ond, you know, ei chwar... Home, home wins, fi dweud, ie. Yeah. Dim byd yn erbyn y Scarlets, ond just y ffaith mae Bayonne, dwi'n meddwl mae'r mae atmosphere dda yn y, yn y stadiwm yn dda. A pob tîm o Ffranc yn disgwyl ennill adre. A beth bynnag sy'n cael ei, ei cyno, yn chwarae eu tîm, mae hwnna'n rhan o'r DNA nhw. Odi, fi'n credu os gall y Scarlets ddod allan o'r gêm wedi cael rhyw fath o bwynt bonws, boed hynny am bedwar cais neu am golli, yym gallen nhw fod yn hapus gyda'i yym perfformiad unwaith eto. Achos fel ti'n sôn, mae Bayonne yn troi'n tipyn o gauldron pan maen nhw ar adre, mae'r cefnogwyr ar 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 dy gefen di a mae'n yn atmosffer gwych, ond hostile hefyd i unrhyw dîm sy'n ymweld yn ymweld yno. Felly, yym ie, fi'n credu os gall Scarlets gael perfformiad arall, adeiladu fi'n credu yw'r nod i Scarlets eleni, maen nhw jyst yn yn gwella o le o'n nhw llynedd. Wedyn, symudwn ni mlaen i prynhawn dydd Sadwrn, yn ôl yn Ffrainc unwaith eto, yy Gaerdydd yn teithio i Lyon, a dyw hon ddim yn dasg hawdd, er bod Lyon yn y ddou gwaelod yy yn y top 14 ar hyn o bryd, a byth yn hawdd mynd i wynebu Lyon. Na, a dwi'n meddwl mae Caerdydd wedi yn dweud mae mae'n mynd i restio rei, rei ar ddim ar gael efo ar, ar nafau. Bydd o'n an, wel, bydd o'n prawf mawr i, i tîm. Dwi'n gwybod Leon ddim yn cael blwyddyn dda, ond fel dwi'n dweud, dwi'n disgwyl tîm, y tîm cartref i ennill. Odw, fi'n fi'n credu bod fi'n cytuno gyda ti fan'na, jyst achos yym bod Gaerdydd falle 'di dechrau yn y gynghrair yn well na o'n nhw'n disgwyl, yym a ddim rili 'di wneud gormod o squad rotation hyd yn hyn, a falle bod hwn yn gyfle da i roi hoe ambell i chwaraewr, i edrych ar ambell i chwaraewr arall, a wrth gwrs dim pwysau rili, achos fi'm yn credu bod neb lot, er Mae'r chwaraewyr a'r tîm hyfforddi byth yn cyfadde hyn. Dyw e ddim yn gêm falle bod nhw'n disgwyl ennill. Mae'r un fath i, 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 i Scarlets Caerdydd. Neb yn disgwyl llawer. Yeah. Fedrwch chi'n mynd allan a chwarae gêm o, digon open a you know, twlu bêl o gwmpas a gobeithio sgorio ceisiau. O, yn sicr, achos dyna'r peth, os ti, fel ti'n sôn gynnau, yndyfe, os wyt ti'n gallu cael rhyw fath o pwynt bonws oddi cartre, ennill y gemau gartre yn y Cwpan Her yn y fformat newydd 'ma nawr, mae 'na siawns da bod ti'n cyrraedd y knockouts. A unwaith ti'n y knockouts, fel ni gyd yn gwybod, mae unrhyw beth yn bosib. Um, felly, os symudwn ni mlaen i ddydd Sul, um, dim y gêm mae unrhyw un yn moyn gweld mewn ffordd, dim ond achos bod e yn tîm ni'n mwy cyfarwydd gyda nawr, achos bod nhw'n y gynghrair 'da ni, ond y Gweilch yn croesawu y Lions. A fydden ni'n meddwl, Nick, um, gêm sydd falle ddim bod rhaid i'r Gweilch ennill, ond sydd angen i nhw ennill er mwyn trio cael bach o hyder yn y garfan 'ma. Mae'n dibynnu os mae'r rhai ar gael i, i, i Gweilch i dewis. Os, os, na, os nhw, bobl fel Rhys Davies ddim ar gael, Dwi ddim yn meddwl yna digon o ansawdd yn y, yn y carfan i ennill ar hyn o bryd. So gan i weld, wel, mae'n rhaid i mynd am, am y Gweilch yn dydi, fel cefnogwr, ond bydd, bydd yn, dwi, dwi ddim efo dim hyder o gwbl dwi'n dweud yna. Na, fi, fi, fi'n credu mae'n... A dyw'r ffaith bod y prynhawn dydd Sul ddim yn helpu chwaith, achos ni'n gwybod bydd y dorf ddim yn wych, achos yn draddodiadol, dyw rhanbarthau Cymru, pan maen nhw'n chwarae ar ddydd Sul, ddim yn cael dorf, torf dda. Fi'n deall mai teledu a, ac ati a, a yr Ewrop sy'n sy rheoli hyn i gyd, ond mae fe'n twmlo fel bach o unfair treatment, really, a bydd e'n prynawn caled yn anoddach byth achos bod nhw'n gorfod chwarae ar ddydd Sul. Fi'n gobeithio o safbwynt y Gweilch bod gêm adre yn help iddyn nhw i gael y fuddugoliaeth 'na, ond fydd hi ddim yn hawdd a fydd hi ddim yn, wel, anodd gweld hi'n glasur am ryw, ryw reswm. Na. Um, ond fi'n siŵr bydde Toby Booth yn cymryd 3-0 win jyst er mwyn cael W yn y, oh, yn y column. A cael rhyw rat o ateb ar, ar ôl dydd Sadwrn diwetha. Yn sicr. Um, bydd yn ddiddorol gweld beth wneud Toby Booth gyda'i ddewis tîm, achos wyt ti'n rhoi cyfle i'r 15 yn chwarae wythnos diwetha fel redemption, neu wyt ti'n gweud na, mae angen tîm gwahanol arna i, mae, mae angen fi ddewis tîm ffresh i, i rhoi cyfle iddyn nhw sydd wedi bod yn eistedd ar y sideline. Bydd yn ddiddorol gweld beth wneith Toby Booth o ran hynny. A, a hefyd, pwy sy'n mynd, you know, dwi'n disgwyl, mae ma, ma, ma bydd Jack Morgan, Dewi Lake a Gareth Thomas ar gael, os di os di o eisiau chwarae dewis nhw. A'n sicr, mae cael tri enw fel 'a ar y team sheet yn tipyn o hwb i unrhyw dîm. Wedyn, yym, o safbwynt y Gweilch, fi'n siŵr bydde Toby Booth yn yn falch iawn i'w croesawu nhw'n ôl, ond a wneith e roi wythnos arall le, pwy a ŵyr. Ond yn sicr, yym, dwi reit gyffrous am cael Ewrop nôl. Dwi'n dwi'n ffan o Ewrop, yn enwedig os oes taith fach dda i gael, a'r gobaith nawr fydd rhanbarthau Cymru yn dod â'r buddugoliaethau i ni, a bod wythnos nesa, byddwn ni'n dathlu mwy o fuddugoliaethau na un. Wel, gobeithio wir. Fel penwythnos 'ma pan oedd hi mewn derby. Felly Nick, fi'n gwybod bod ti ar dy wyliau, na i'm na i'm cymryd mwy o'r amser di ond unwaith eto, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno 'da ni ar y pod. Na, dim problem. A just, wel, dwi'n siomedig, Carwyn. Dwi'n meddwl gaethon ni gath i uh, Super Rugby Cymru canlyniadau i gyd yn gywir wythnos diwetha. O, o, dwi'n gwybod pam rwan ti'n eisiau sôn amdano fo. Beginner's luck am hwnna, dwi'n meddwl. Na, sori, ti'n beth, nes i'n gwbl anghofio am Super Rugby Cymru, felly mae'n flin 'da fi. Um, a does dim gêm heno, dwi'n mynd credu, na, dwi wedi colli gêm heno, ond gan bod ni wedi gwneud mor dda wythnos diwetha, cyn bod ni'n gorffen, added bonus fan hyn nawr de, ewn ni trwy'r gemau y penwythnos 'ma 'to, os yw hwnna'n iawn 'da ti. Yym, felly, gobeithio bydd fwy o falle 50-50 'da ni, neu bach mwy exciting, pwy a ŵyr. Felly, gêm gyntaf ar y Sadwrn, Aberafan erbyn Glyn Ebwy. Shwt ti'n gweld hon yn mynd, Nick? Glyn Ebwy. Uh, Mae'n mor gry yn y blaenwyr. Odi, a fi, a fi'n credu hefyd, dyw, fi'n gwybod bod gath Aberafan fuddugoliaeth penwythnos diwetha, ond 'dyn nhw ddim 'di adapto i fywyd yn Super Rugby Cymru 'to, fel o'n i'n disgwyl. Um, no. O'n i wedi disgwyl mwy wrthyn nhw, ond felly fi'n mynd i gytuno gyda ti fyna. Um, fi'n mynd i angytuno ar ryw bwynt, jyst er mwyn gwneud e bach mwy exciting. Pen, Pen y Bont erbyn Casnewydd. Shwt mae hon yn mynd i fynd? Na i mynd yn Pen y Bont, ar Ogwr. Ti'n gwybod beth, eitha doniol, o'n i'n meddwl bod ti'n mynd Casnewydd, a o'n i'n mynd i fynd Pen y Bont yn hunan, ond gan bod ti 'di mynd Pen y Bont, fe weda i, um, fydd pŵer Casnewydd a'i profiad nhw falle yn, yn cael nhw dros y lein, ond dwi'n gweld hon yn gêm agos, achos er bod Pen y Bont wedi dechrau tymor yn dda, maen nhw wedi slipo bant yr wythnosau diwetha 'ma nawr, ond fi'n credu falle mai yym bydd Casnewydd jyst bach gormod o brofiad yy iddyn nhw'r penwythnos 'ma. Y gêm nesa nawr, yy Caerdydd yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru. Nawr ni'n gwybod pan gyfar- pan nath y ddau dîm 'ma gyfarfod gêm cynta'r tymor, Yym, Caerdydd ath â'r spoils o'r gogledd, a fi'n credu unig golled RGC adre hyd yn hyn, oedd hwnna erbyn Caerdydd. Pwy sy'n mynd â? Oes revenge i'r bois o'r gogledd neu'r brif ddinas fydd yn wneud y dwbl? Wel, dwi wedi gweld Sheres yn dweud, mae'n mynd i dewis rai bobl o allan o tîm Caerdydd, a wrach mae rai yn, yn trafeilio i Lyon fel Travelling Reserves. So bydd Caerdydd ddim mor gryf maen nhw'n arfer bod. So na i mynd am RGC, Rygbi Gogledd Cymru, i wneud oh, sioc. Ffantastig. Ond bydde fe'n tipyn o sioc, achos fi'n gwybod, fi wedi teithio digon o de'r gogledd, a mae'n mae ddigon caled heb gorfod chwarae gêm o rygbi ar ôl ni, felly maen nhw'n mae'n ymdrech arwrol gan y, gan y garfan i, i deithio lawr y de bob yn ail wythnos. Um, er bod gwynebau gwahanol, felly fod yn tîm Gaerdydd gan bod rai yn Lyon, Fi'n credu, maen nhw 'di, maen nhw'n chwarae mor dda, maen nhw mor hyderus, bod nhw bron a fod nawr, daw pwy maen nhw'n dewis o'r garfan, maen nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i ennill. Felly fi'n credu mai'r tîm cartre eitha honna, ond gallai fod yn glasur arall 'da llwyth o geisiau. Wel, 'na'r gobaith beth bynnag. Wedyn, y dau dîm sy'n brwydro am y chwech ucha, Llanymddyfri adre erbyn Pont-y-pŵl. Yym, os ti moyn, a i gynta tro 'ma, fel bod ti'n cael cyfle i feddwl. Er, yym, fi'n credu bod rhein 'di cwrdd dechrau'r tymor, on'd do fe? Gêm gyntaf Super Rugby Cymru ar S4C, a mae Llandyfri a Ffair Buddugoliaeth y noson hynny. Yym, fi'n credu bydd gan y tîm cartre gormod i Bontypŵl. Fi'n credu mae Llanymddyfri 'di ffindo'i trad nawr, a yn wahanol i Aberafan, maen nhw wedi setlo bellach, a fi'n credu mai Llanymddyfri fydd yn... Na, dwi'n cytuno. ...agor gap, fwy o gap falle rhwng y y pedwar ucha yym a'r chasing pack fel petai. A wedyn, yym, so ti'n cytuno, so ni yn cytuno ar ambell un dal, so ni'n so ni 'di cwmpo mas yn llwyr. Y gêm ola, a bosib un o gemau bwysica'r tymor i Abertawe, uh, adre i Cwins Cyfyrddin. Shwt mae hon yn mynd i fynd, Enig? Cwins Caerfyrddin. Mae'r Abertawe, dwi'n quite, dwi'n dwi'n gweld lle mae'r Abertawe yn ennill gêm erbyn rwan. So, Cwins Caerfyrddin. Odi, ma', fi'n fi'n cytuno ti, mae'n twmlo fel bod... Maen nhw'n desperate am fuddugoliaeth, ond 'dyn nhw ddim rili yn... 'di dod yn agos, a 'na fi'n credu le ma'r broblem, yndyfe? Fi'n credu i... fel triphwynt 'da nhw dros y tymor, yym... Fi isie gweld nhw'n ennill, fi isie gweld bod y pob tîm, bod y deg tîm sy yn y gynghrair yn gystadleuol, Ond ar hyn o bryd fi'n credu bod Cwins Gaerfyrddin rhy gryf, a a un o sêr Cwins Gaerfyrddin 'di bod tymor 'ma yw yw'r maswr Aled Thomas. Yym yn 39 oed, ma' fe'n cael rhyw ail fywyd ar hyn o bryd pan mae wedi chwarae dros y Cwins. A wedyn, ie, fi'n credu falle mai Cwins Gaerfyrddin eith ar pwyntiau lawr ar gae enwog a hanesyddol Saint Helen. Felly, yym, diolch am atgoffa fi am Super Rugby Cymru. Ah, sori. Neu bydden ni wedi anghofio, ond ga- fe fe adwaith ti fe nawr, gan bod ti ar dy wyliau, i ti gael fynd i mwynhau'r haul 'na, tra bod fi'n mynd i wneud paned a troi'r heating mlaen fan hyn yng Nghymru fach, gwlyb ac oer. Felly, ie, diolch yn fawr iawn i ti, Nick. Ah, croeso cynnes. Mwynha gweddill dy wyliau a wnewn ni weld ti nôl ar dir Cymru wythnos nesa. A hefyd, diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando, ac os ych chi yn mwynhau be chi'n clywed, cofiwch gwasgu um, like, subscribe, be bynnag, ar ba bynnag blatfform ych chi'n gwrando neu'n gwylio ni. A ie, diolch yn fawr iawn i chi, a be bynnag chi'n neud, mwynhewch y rygbi. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.